Morning ndine Jackie. Ne nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Australia. Ku Australia tapita kukangapo timapita ndithu. Koma nkhani iyi ikutrenda. Neti maiko akunjawa ndi nkhani yomwe ili mkamwa. Osati ku Australia kokha komano kangati dziko lonse ndionera kuti yatutumutsa anthu eti. Nde akunena kuti anapanga save anthu imfa mbale. Anapanga save death on a plate. Edi, ngani yake ndi ya Erin Patterson, ndinapereka ku kahinti kuti ndizakamba. Ndiyo mwene oti yakhala ikukambidwa ili hot kwambiri pakali panopa ndiye inotagwira ndichakumwa tendiyeze. Mayi uyu dzina yake ndi Erin Patterson. Erin ali zaka 50. Anakwatirana ndi mwamuna wake Simon Patterson. Akhala pa banja kwa zaka ndithu ali ndi ana. Koma ndi nthawi banja lija silinasiya kuyenda silimayenda bwinoyi. Erin daina yake anali air traffic controller, koma anasiya air traffic controller anazasanduka accountant. Eti kuti basi munthu umasintha ntchito kenako anasiyiratu ntchito makolo ake atamwalira. Anamusiyira chuma iye ndi sister wake. Eti anali ndi real estate, anali ndi manyumba ambiri kwambiri onena kuti panalibe chifukwa choti azigwira ntchito. Iye anasamukira makhala nyumba ina plus amapangisa rent manyumba ina ndi ndalama anali nazo. Chabe kuti banja silimayenda yayi. Mpaka na mamuna wake Sam anapanga decide kuti apange separate. Ndi anasamuka ku nyumbako anasiyana amayendera ana nthawi zinakhala ndi bambo awo, nthawi zinakhala ndi mayi awo zoterozo. Koma Erin samafuna kuti banja lithe. Erin amafuna kuti banja lizipitirira. Koma anali otchuka ndi bodza, anali nzimayi wabodza kwambiri zochitika zake. Ngakhale anali quiet koma amanama kwambiri. Zina zija zoti anthu ena kumanama zoti zili unnecessary kuti ukunamiranji nkhani ngati imene zopanda pake. Koma anali munthu wabodza, kapena noti ndi munthu wabodza. Nde kangati Erin amafunisisa kunena kuti achibale mamuna wake athandizire kunena kuti iwo abwerere limodzi banja libwerere. Kuti kazikamba ndi mamuna achani koma khangati kuti abale ake amamunawo makamaka makolo ake amaona kuti nzosathandiza kuti mabanja ena mwaziza kuti pena zimakhala zonena kuti banja ili anthu osayanjana. Olomwina amaona kuti mwana wathu uyu ali ndi mtendere pamene ali yekha eti. Nde samakhutirayi chifukwa choti iye akamayesesa kupanga zonena kuti banja libwerere achibale aja makolo ake makamaka Sam plus auntie yake, sister wa mayi yake ndi amunawo samapanga support kwenikweni zoti anthu abwererane. Ndi anakhala ndithu separated kwa nthawi. Kenako Erin anazaona ma tax form a Simon mamuna wake una kuti officially wachita notify boma kunena kuti ali separated. Edi legal palitu separation itu yonena kuti machira kunena boma ina yonena kuti titi separated. Pali separation ina yongosiyana kuti akakagona uko ine ndikagona kwina. Koma iyi inali no separation yoti wachita kuchita inform boma kuti tikupanga zake zache ma finances anga ndi yake siamodzi. Ndizi nampyesa mtima kwambiri Erin. Pamene no anthu anayamba no kuvutana kwambiri. Anayamba kuvuta kufuna child support chani kumango yamba ananoziya zoti no tension inakula kwambiri. Nthawi zambiri zikafika pa legal separation zimayamba no kupita ku divorce. Nde iye samafuna divorce iyo. Koma palibe amene amamuthandiza kuti banja litani libwerere. Ndati zimene amakonda kupanga amakonda kupita kuchire kumakayang'ana bowa edi ma mushrooms. Nda kuti ku Australia kuli ma death cap mushrooms. Bowa wa poison onena kuti kungomudya amapa edi. Nde iye amakonda kufufuza kwambiri za ma death cap mushrooms. Kenako anapezeka kuti mu July anachita contact amayi yake ndi abambo ake amamuna wake anti ndi ankolo a mamuna wake kwaitana kuti abwera azadye kuti ndakukonzerani chakudya. Panali nkhani yayo funikira kwambiri yomwe ndimafuna ndikuuzeni. Komanso anamuyitananso mamuna wake Sam kunena kuti mubwere ndikukonza zakudya mawa ndikufuna kuti muzatani ndizakuuzeni pali zina zake zachitika zoopsa kwambiri zokhudza za medical kuti pali vuto andipeza nalo koma ndikuti ndikufuna ndikuuzeni pamaso malinga nkuti pali ana kuti zokambirana zakutsogolo kuti ziyenda bwanji malinga ndi za medical zomwe andiuzazo. Koma sana tambasule kuti autanthauza chani za medical zo zimangofuna kusonyeza kuti ngati kuti ampeza ndi matenda
ndizonena kuti anthu ayambe kukambirana kuti ndi mmene zililimu anawatitani nawo. Nde apongozi ake Gail ndi Don plus sister wa mai yake ndi amunawo a pastor Ian Wilkinson anavomera kuti tibwera. Mamuna wakenso Sam ananena kuti okay tibwera. Akuti ndikuphika beef Wellington. Beef Wellington yo wakhala nyama amasakaniza amaphika kusakaniza ndi bowa, akaphika zonsezo amayika ngati mu pastry kukhangata azivindikira ndi chani pastry, muzi wa pastry ndi chani nde zimakhangati zili nkati eti nde amadya. That's beef Wellington. Amayika mu manyung'ulo mitsosi yanasiyana mmene muja. Iyo chanachira kukonza special kuti ndikuphikira ni beef Wellington. Anthu tukadya beef Wellington. Koma a night before tsiku lomwe amayenera kupitalo kukadya, mamuna wake Sam amasowa mtendere mpaka anantumizira message kuti ineyo sindikubwera nawo. Ndiye ucha nkupandira sukubwera bwanji munthu ndavutikira kukachita usaka bowa wabwino kuphika nyama iyi kunena kuti ndikufuna kuti mudye. Unena kuti chifukwa chonena kuti china chake mumtima mwanga sichili right. Anthu ife ndife anthu osagwirizana pang'ono. Ndiye kuti itana bwanji kunyumba kwako kuti tikadye. It's not sitting right with me. Sindibwera. Ngati pali chofunika kuti undiuze, ukhoza undiuza pa phone. Palibe chifukwa choti ndichite kubwera kuzadya kunena kuti undiuze whatever is wrong. Ndi anakhumudwa kwambiri Erin kunena kuti wandikhumudwitsa ukanangobwera mwayi wanga ndi omwe kuti ndikuphikireni bwina sindithaso kukuphikirani. Ananena kuti mundiuza pa phone zomwe mukufuna undiuzazo. Anakana kupita. Next day Erin anatumiza ana ake akaonere film ku cinema. Sana akhale nawo pakhomo. Kunabweradi azipongozi ake folo aja anakhala anaphika zakudyazo anachita sepa anthu aja anadya. Anachoka pamene paja ati zomwe anawauza nzonena kuti amupeza ndi ovarian cancer. Andipeza ndi ovarian cancer chanchani kena kubasa anthu aja ananyamuka kuchoka. Atatangochoka namba kudwala onse folo. Ari kudwala mimba koma mimbamu tamanga nawo kuchipatala. Nayenso anapita nayo kuchipatala. Nayenso Erin ananena kuti nayenso akudwala mimba mukumpweteka ndipo akutsekula mimba. Anthu aja okay kufufuza kuti mimba mukumpweteka koma sakutsekula mimba. Afufuze kuti what's going on. Kenako anthu aja zimaoneka ngati za simple. Kenako anthu aja akudwalikabe. Kenako liver failure. Mapapu aonongeka. Pamene amazazi kuti apapa pali poison. This is a case of poison. Within 3 days azipongozi ake awiri, makolo ake amamuna ake anamwalira, plus sister wa mai ake amamuna ake anamwalira. Anali akadali moyo ndi Ian Wilkinson amene anali pastor, ankolo ake amamuna wake. Nde anachita notice chifukwa cha imfa za ina ija anaona kuti okay maorgans ofunikira kuti anapanga fail. Nde anampanga transplant, anamuchosa liver nsanga kumuyika ina. Fa liver ndiyo mwe concentration ya poison yese inali mu liver. Anakhala ali chikomokere kwa nthawi. Pamene Erin sanakhazikike kuchipatala. Anangopita kuchipatala kuja ndikudzitulutsa yekha. Madokotala amamumbira funa kuti iwe anthu adwala kwambiri za serious weyo mumamwadya zofanana eti. Ayi ndapita kupanga ndikutsekula mimba koma ndapita. Anadzichita discharge, which was very strange kuti munthu oti ukuyena kuchita mantha eti. Pakana anayamba fufuso kuti nanga ana atabwera ku cinema anapita sanadye nawo. Ndi anapeza kuti anawo anadya zosiyana. Nde milandu nompa pamene inazayambika kuti zatheka bwanji kuti anthu akadya mbale imodzi, akadya zakudya zimodzi, anthu enawo atatu amwalira koma mzimayi uyu sanadwale nawo. Pamene iye waphika ndikutani nkudya nawo. Ndi atadzidzimukano a Ian Wilkinson aja anapeza kuti adzidzimuka, anafotokoza kuti ifetu timadabwa. Erin anatitseva tosefe mbale za grey, iye wadyera mbale ya orange. Mpakana akazanga anafusa kuti mbale zakutherani mukudyera mbale yosiyana ndi anthu tosefe. Ati ndanangoseka. Komanso chakudya chake kala yake inali yosiyana ndi zakudya za anthu enawo. Winanso anachita notice nkufusa kuti tikudya zofanana. Koma anthu aja anadyabe. Nde akuti Erin anayankhulana ndi mamuna wake anasiyana naye Simon. Nde amayankhulana za mushrooms nanga si nkhani inalipo ndi mushrooms kuti zakhala bwanji. Amayankhulana pa phone.
ne Erin nkumafotokoza kuti ndimagwiritsa ntchito dehydrator kunyenyera ma mushrooms iwo chani. Nde Simon nkufunsa kuti ndi mmene mwaphera makolo anga akuti atangochoka pamene popo basi. Erin ucha anadula phone. Koma Simon anauza apolisi kunena kuti anali ndi food dehydrator yomwe ili ku nyumba kwake kachiteni check. Apolisi anapita anakayang'ana mu bini mwa Erin, anapeza ma leftovers zakudya zomwe zimadyedwa zija. Koma atamufunsa kuti nanga dehydrator ili kuti, Erin ananena kuti alibe dehydrator. Dehydrator imachotsa madzi mu chakudya kuchita dehydrate kuti chikhale ngati chauma. Sono akuti ma mushrooms amene wa ma death cap mushrooms wa ndionena kuti kuwachotsa madzi amakhala more potent, kutanthauza kuti amakhala no poison wake uchamakhala wamphamvu kwambiri akachotsedwa madzi mucha. Ndiye iye anakhanga kuti wachotsa mu madzi. Anachita study wambiri za ma mushroom amene wandiwo amadzi amene amapangira wanachita dehydrate kuwakonzekeretsa kunena kuti atani azapangizo mwe atapangirezo hedi. Nde apolisi atamfunsa, Erin ananena kuti alibe dehydrator. Apolisi anati okay chabwino. Koma apolisi anayang'ana CCTV anamuona wapita ku tip kokataya zinthu, anamuona wanyamula dehydrator akukataya. Nde anapita konko anakaitenga dehydrator ija anayiyesa chanchana, anapeza ma fingerprints a Eriniyo, anapeza zotsalira za ma mushrooms, ma death cap mushrooms. Anamfunsa kuti iweyo ma mushrooms unakagula kuti, wakatenga kuti. Ananena kuti ndinapita kudera lina, ananena kuti anapita ku Melbourne kumene anapita ku shop ya Chinese ndi anagula ma mushroom umene. Kundanena kuti uze dzina la shop yofa ngati kuti ma death cap mushrooms and anthu ena adya apeze kuti nawo so afa, tikuyenera kupita tikachite check. Pasito mangoti yae kungoti sindizishuwa kuti shop yake dzina yake ndi chani. Heja wangoti wanena ichi. Ndana mfunso kuti wewe kuvomereza kunena kuti anthu awadyetsa ma death cap mushroom. Ndiye anavomera kuti yes ndadyetsadi, koma ndadyetsa mangozi. Anavomera ananena kuti ndinatani ndinakatola kandina anatola kayanakazula ma death cap mushroom wo oti amasunga zake zodena kuti basa nali nawo fascinated amango asunga. Koma tsiku limene lomene amaphika ma beef wellington zake wo anachita ati kupita ku shop kukagula ma mushrooms abwino opanda poison kunena kuti awaphikire anthu aja. Ndiye iye ananena kuti akukhulupirira anapanga mistake, anasokoneza, anapeza kuti waika ma mushroom olakwika apoison aja. Ndanafunsa kuti ndezatheka bwanji kuti anthu ena wadwala wambiri mpaka nakumamwalira iweyo uli moyo, anthu linonse madya zofanana. Ndiye anafotokoza kuti akuti atamaliza kudya iye anadya keke, nkudya keke linanso makeke atatu. Atanadya kwambiri nkumasowa mtendere mpaka nana apita kukazisanzitsa chifukwa anadya kwambiri. Ndi atazisanzitsa anamva bwino. Atipozisanzitsa anasanza nawo ndizakudya zomwe anadya beef wellington uja. Imene ndi explanation yomwe anapereka. Koma chifukwa anathawa ku chipatala sana khazikika anadzichita discharge zinazovuta kupanga confirm. Chifukwa akanakhala amuyeza bwinobwino ku chipatala akezonsezo bweza tatani bweza taona kunena kuti mu system mwake muli zotani, mimba mwake amadya zotani, zinthu zoterozo. Koma anachoka ku chipatala msanga. Komanso apolisi anayesera kunena kuti tipase mafoni ako. Anachedwa kupereka mafoni yake, atana ndi mafoni angapo. Koma atapereka mafoni acha kwa polisi anapeza kuti wachita reset, wachita delete china chilichonse chomwe chinalimo kuchita reset. Actually anapanga reset ka follow, kupanga reset, kupanga so reset iso ndi kupanga so reset kuti polisi asapeze munkalikosi. Koma polisi ndi polisi, technology sunga chiteteto delete. Apolisi anapeza ndithu kunena kuti munali zithunzi zambiri za ma death cap mushrooms zone kuti amachita kufufuza mu computer, so amayang'ana pa Google kunena kuti ndi malo ati amene ndingakapeze ma death cap mushroom, ndi malo ati amene ndingakapeze kuti anakhala kwa sakasaka ma mushroom amene omaka poisoniyo. Ndi imenenso nali mboni yamphamvu kwambiri against Erin. Ne a Wilkinson achaso atadzuka anafotokoza kunena kuti munthu yuso anatiuza kunena kuti ali ndi cancer, ovarian cancer. Ndi akuti amakanika kuti awauza bwanji ana ake. Achipata ananena kuti muli ndi cancer tikuyezeni. Anakana ananena kuti ndi manama za cancer zonse zabodza. Andiyeti kwaitana anthu ndikuwaitana kuti bwerani muzadye, anawaitana chifukwa choti akuti akufuna kauze za matenda ake okhala cancer. Kuti ndiye maitanira nje anthu kuti abwera adzadye. Akuti ayi zomwe ndimapangira ndizonena kuti amafuna akapangise weight loss surgery. Ndese amafuna kuti anthu azimudaba kuti waonda bwanji, ndi amafuna wanamize kuti ndikudwala cancer, kuti akamuona wasintha waonda azidi iye ayi ndi cancer ayo. Chilichonse amakhala ndi yankho, koma chilichonse chimakhala kuti chayamba ndi bodza.
kuti nkhani zake zosamveseseka bwinobwino kuti kodi munthu uyu akuti bwanji. Ndi chinaso chomwe chinavuta ku court ndi motive kapena cholinga, kuti nthawi zonse pakakhala mulandu ngati amayang'ana motive kuti munthu uyu wapanga izi cholinga chake chani, ndi amakanika kuchimvetsetsa kuti cholinga chake ndi chani chimene angaphere makolo ake amamuna wake anti ake amamuna wake, komanso amamvetsetsa kuti amafuna kumupha ndi mamuna wake yemweyo chabe kuti anakana kutani, anakana kupita nawo. Ndi extension imene yoyo akanakhala kuti mamuna wake ikhawe bweza kuti ayi poti amavutana za mbanja, koma gulu ilili why yankho silinapezeke. Kuyambira 2023 akuchita investigate, evidence yonse anayipeza mpaka na apezeka kuti panopo ampeza Erin Patterson guilty. Ndiso panali milandu ina chifukwa choti mamuna wake anapezeka kuti zisanachitike zonsezi Simon uja kawiri konse anadwala zodabwitsa zija atadyetsedwa zakudya ndi iyeyo. Atana adwalapo zina zake zoti mpaka anali mu chipatala, mpaka kukhala pakoma, mpaka na maoperation zoti akanafa, koma anapeza kuti amatani amachira. Ndi anachita conclude kuti mwina munthu uyu akhala akufuna kumupha koma samatani samadziwa, koma zimene zozefati zinalibiretu umboni milandu imene anayitaya. Ndi apapa ampeza kuti ali guilty of murder. Nkhani yoti yachuka kwambiri koma ampasa mpata kuti akhuzopanga apilu. Ndi zitimva ngati atapanga apilu kapenayi, koma imeneyo ndi nkhani ya Erin Patterson akuti anapanga save imfa mbali zikomo kwambiri. Devastated by what's happened, by the loss of Donnie's still in hospital, the loss of Ian and Heather and Gail, who were some of the best people that I've ever met. Gail was like... Take your time. Gail was the mum that I didn't have because my mum passed away 4 years ago. And Gail's never been anything but good and kind to me. And Ian and Heather were some of the best people I've ever met. They never did anything wrong to me, and I'm so devastated about what's happened. Can you tell us and the loss to the community and to the families and to my own children who've lost their grandmother. Can you tell us a bit more about the lunch? What I can tell you is that I just can't fathom what has happened. I just can't fathom what has happened. That Ian and Heather have lost their lives, and Gail has lost her life, and Donna's still in hospital, and I pray that he pulls through because my children love him.